Acḥal meqqer Sidi Ṛebbi, ɛlay s lqedra-s, lɛezza-s tugar kulci, igenwan d inagan n lɛaḍima-s, tewseɛ-nsen tettbeyyin-d ccbaḥa n txelqit-is. Seg wass ɣer wass, nutni heddren, yal iḍ isbegganay-it-id. Sidi Ṛebbi mi d-yexleq igenwan, ixleq-d daɣen lqaɛa. Syin akkin, seg wakal, ixleq-d amdan, deg wayed i iṣuḍ s ṛṛuḥ n tudert deg tanzarin-is. Sidi Ṛebbi n tayri ixleq-d argaz akked tmeṭṭut, ɣer leḥsab n ccbiha-ines, i wakken ad ilin yid-s di tdukli. Ladɣa di tazwara, nutni llan ɛebbden, ɛuzzen Sidi Ṛebbi, wukud ɛacen di lḥerma d liser. Truḥ akkenni almi d ass deg Cciṭan ijerreb tameṭṭut i wakken ad tečč si lfakya ittuḥermen. Tefka-tt i urgaz, yečča seg-s. Akkagi bunadem yeffeɣ ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi akken ad yeḍfer abrid-is netta. Ilmend n ddnub-agi, bunadem yebḍa-d ɣef Sidi Ṛebbi, yuɣal yettwaḍeqqer berra n leǧnan n Ɛayden. Ɣas yeḍra wayen yeḍran, Sidi Ṛebbi izegga iḥemmel amdan, werǧin imenna ad yebḍu d txelqit-is. Maca, amek ara yili Sidi Ṛebbi d uzdig, d aɣbalu n lḥeqq ma isemmeḥ i umdan amednub? Deg wedlis-is iqedsen, Sidi Ṛebbi isbeggen-d ttawil swayes ara isellek ddunit s lḥisab-ines. Sidna Ibṛahim yella seg imezwura i d-yufan ttawil-agi. Sidna Ibṛahim yella d argaz aḥeqqi. Iweɛɛed-as Sidi Ṛebbi akken ad t-ibarek, u ad issefti tarwa-s am ṛṛmel n lebḥer d yitran n yigenwan. Iwakken ad d-ijerreb liman-ines, Sidi Ṛebbi inna-yas i Sidna Ibṛahim ad as-yezlu mmi-s d asfel. Sidna Ibṛahim yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, yerna inuda ad as-yaɣ awal. Mi yerfed lmus ad yezlu mmi-s, lmelk n Sidi Ṛebbi iḥbes-it. Axaṭer iwala Sidna Ibṛahim yettagad Sidi Ṛebbi, yerna yebɣa ad as-yaɣ awal. Syenna Sidna Ibṛahim iwala yiwen ikerri yettwaqqen seg wacciwen deg yiwet n tmadaɣt, dɣa yezla-t deg umkan n mmi-s d asfel i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d i Sidna Ibṛahim belli s tmezli n ikerri neɣ n uɣersiw nniḍen ara yili leɛfu n ddnubat i kra n lweqt, alamma iceggeɛ-d Sidi Ṛebbi asfel ameqqran ara yefdun ssiyat n talsa merra. Akken ddnub issebɛed talsa merra ɣef Sidi Ṛebbi, asfel-agi yerra-d tadukli gar-asen. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef yiwen ara d-yasen akken ad yili d asfel aneggaru ara isefḍen ddnubat n ddunit merra. Am ikerri immezlen deg umkan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, akken ara yemmet ula d netta deg umkan n wemdan i wakken ad ittwasemmeḥ. Win akken ara d-yasen i wayagi, semman-as kra Lmasiḥ, win ara d-yerren tadukli gar ddunit akked Sidi Ṛebbi. D leqrun acḥal meqbel ad d-yas Lmasiḥ, lexbar-is fkan-t-id lanbeyya s ttbut. Nnbi Icɛiya icar-d belli ad d-ilal s tlalit-ines yellan d lberhan. Yiwet n tɛezrit ad terfed s weqcic iwumi ara semmin s Ṛṛuḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi Aɛlayan. Nnbi Mici icar-d belli Lmasiḥ ad d-ilal di Bit-Lḥem. Nnbi Zakariya icar-d ad yekcem ɣer temdint n Lquds ɣef umerkub amecṭuḥ. Daɣen Yudas, yiwen seg yerfiqen-is, ad t-yexdeɛ. Nnbi Icɛiya icar-d ɣef wayen ara yexdem Lmasiḥ mi ara d-yas. Yextar-iyi-d Sidi Ṛebbi Ameɣlal i wakken ad awiɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad sseḥluɣ ulawen ijerḥen, ad beccreɣ s tlelli i wid yettwarzen, u ad xebbreɣ d akken belli yewweḍ-d lweqt anida Sidi Ṛebbi ad isellek agdud-is. Anwa akka ihi i d Lmasiḥ? Di lqern amezwaru, iḍher-d yiwen n nnbi isem-is Ɛisa. Kra ɛeqlen-t d netta i d Lmasiḥ ɣef i d-hedren lanbeyya. Dɣa d ṣṣeḥ? Iban-d di tmeddurt-is ayen i d-nnan fell-as lanbeyya? Dɣa d ṣṣeḥ Ɛisa mačči kan d nnbi? Ayagi i d-iteddun d amezruy-ines i d-ssawḍen inagan yeẓran s tiṭ, yuran deg Tira Iqedsen. D yiwen n wergaz i d-imetlen Sidna Ɛisa, ɣas ulamma ulac amdan ara t-yecbun. Asaru-agi yeffeɣ-d akka i wakken ad nizmir ad nefhem tameddurt n Sidna Ɛisa. Ay aḥbib Tawfilus, ketbeɣ ayen yeḍran gar-aneɣ seg wass amezwaru, i wakken ad tɛeqleḍ tidet ɣef wayen tesliḍ merra. Di zzman n Qayṣer ameqqran iḥekmen ɣef ddewlat n Ṛuma, Hiṛudus d agellid ɣef tmurt n Yahuda, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk Ǧebril ɣer yiwet n teqcict isem-is Meryem di taddart n Naẓarit. Ur ttagad ara, a Meryem, axaṭer tufiḍ lmezga ɣer Ṛebbi. Ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek. Amek ara yeḍru wannect-a? Ur zwiǧeɣ ara. Ad d-yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, lqewwa n Sidi Ṛebbi Ɛlayen ad kem-tɣumm s tili-ines. Ɣef wannect-agi, aqcic-nni ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi. Ihi Meryem truḥ ɣer taddart n Yahuda, ad terzef ɣer Elizabet yellan s tadist s lqudra n Ṛebbi. Elizabet! Meryem! A Meryem! Tettubarkeḍ gar tlawin, ittubarek win yellan di tɛebbuḍt-im. Akken kan i sliɣ i ṣṣut-im, llufan di tɛebbuḍt-iw ifrawes. Tarwiḥt-iw teḥmed Sidi Ṛebbi. Ul-iw yeččur d lferḥ ɣef Ṛebbi yellan d amsellek-iw. Tura leǧnas merra yeqqaren d taseɛdit. Slet-d ay imezdaɣen n Nazaret, ayen i d-yenna Qayṣer ameqqran. Yefka-d lameṛ i wakken ad ttujerden medden merra yellan di ddewlat-is. Kra win izedɣen di tmurt n Ǧalili akked tmurt n Yahuda, ad ruḥen ad ttujerden kul yiwen di taddart n lejdud-is. Iruḥ Yusef d Meryem ɣer taddart n lejdud-is di tmurt n Yahuda i wakken ad ttujerden. Akken ur ufin ara amkan deg uxxam n yimsafaren, ǧǧan-as-d amkan deg udaynin. Di tmurt-nni, llan imeksawen ttnusun deg berra, ttɛassan lmal-nsen deg yiḍ. Taswiɛt kan, ataya lmelk n Ṛebbi ibedd-d ɣur-sen, lɛaḍima n Ṛebbi tecceɛceɛ tezzi-yasen. Iḍ-agi, di taddart n Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen umsellek, illan d agellid, d Lmasiḥ. Imeksawen Iɛessawen kkren s lemɣawla ad ẓren llufan-nni yeṭṭsen deg lemdud. Suffɣen-d imezwura lexbar n lxir deg umsellek i d-ilulen s lqudra n Ṛebbi. Iwweḍ-d wass wis 8 deg wacu ilaq ad iḍher weqcic. Semman-as Ɛisa, yeɛni amsellek. Sidna Yusef d Meryem wwin-t ɣer temdint Lquds ad t-qeddmen i Sidi Ṛebbi. Yiwen umɣar isem-is Semɛun, iweḥḥa-yas-d Ṛṛuḥ Lqudus belli ur ittmettat ara alamma iẓra Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. Tura, a Ṛebbi, ɣas ad mmteɣ, aql-iyi di lehna, akken i d-tenniḍ deg wawal-ik. Axaṭer s wallen-iw ẓriɣ amsellek. Ṛebbi ixtar aqcic-agi gar leǧnas merra. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen. Mi fukken imawlan n Ɛisa ayen akk i tenna ccariɛa n Ṛebbi, ffɣen si temdint Lquds, uɣalen ɣer taddart-nsen Nazaret. Asmi yesɛa Ɛisa 12 n sna, Yusef d Meryem wwin-t yid-sen ɣer temdint Lquds ad ḥeḍren i lɛid n Tfaska. Lameɛna mi teddun ad d-uɣalen, Ɛisa iqqim dinna. Nutni ur d-wwin ara s lexbar imir-nni, uɣalen ad qellben fell-as. Ass wis tlata, ufan-t deg lǧameɛ iqedsen, iqqim ɣer lecyux, isteḥsis-asen, isteqsay-iten. Wi t-ilan aqcic-agi i testeqsayen annect-agi? N taddart n Nazaret, nenwa yedda yid-neɣ. Semmḥet-as tura. Kra win s-islan itɛeǧǧeb s lefhama-s. A mmi, acuɣer i txedmeḍ akka? Nekk d baba-k nettqellib fell-ak s uḥebber. Acuɣer i yi-ttqelliben? Ur teẓrim ara ilaq ad d-lhiɣ d ccɣel n baba? Ɛisa yuɣal yid-sen ɣer Nazaret, ittnernay di leɛqel, di lqedd, ɛziz ɣur Ṛebbi, ɛziz ɣur yemdanen. Aseggas wis 15 n tgeldit n Qayṣer Tiberyus, Buntus Bilaṭus iḥkem ɣef tmurt n Yahuda, Hiṛudus ɣef tmurt n Jlili. Ḥanan d Kayif llan d lmuqeddmin imeqqranen. Awal n Ṛebbi ittwaxebber-as-d Yeḥya mmi-s n Zakariya. Deg wasif n Urdun ittbeccir s uɣeḍḍas n waman, tuba i leɛfu n ddnubat. Beddlet tikli! Xḍut i wayen n diri! Iyyawt ad tɣeḍsem, u Ṛebbi a wen-yeɛfu ddnubat-nwen. Akken yura di tektabt n nnbi Icɛaya, taɣect ittɛeggiḍen di lxali: Heggit abrid i Sidi Ṛebbi, semsawit iberdan-is. Mkul iɣẓer ad yaččar, mkul adrar meẓẓi neɣ meqqar ad d-iṣub. Imukan iɛewjen ad ttwaseggmen, iberdan ixeṣren ad msawin. Medden merra ad ẓren leslak n Sidi Ṛebbi ɛlayen. D acu ara nexdem? A ccetla izerman, slet-d! D acu yettraǧu deg-neɣ? D acu ara nexdem? Kra n win yesɛan sin iqendyar, ad yefk yiwen i win ur nesɛi ara. Ma d win yeṛwan, ad yebḍu d wayeḍ. A Sidi. Nekni s imekkasen, acu ara nexdem? Ur ṭalabet ara sennig lqanun. I nekni s iɛsekriyen, acu ara nexdem? Ur xeddmet ara lbaṭel, ur ttaṭṭafet ara tajɛalt, ur ttcehhidet ara s ẓẓur ɣef walbeɛḍ. Sqenɛet s lexlaṣ-nwen. Ini-aɣ, d kečč i d Lmasiḥ? Nekk ɣeḍseɣ-ken deg waman. Lameɛna ad d-yas yiwen yesɛan tazmert akter-iw. Ur uklaleɣ ara ad fsiɣ lexyuḍ n warkasen-is. Netta ad ken-yeɣḍes s Ṛṛuḥ Lqudus akked tmes. Ad yefru irden seg walim, u ad yejmeɛ irden deg ikufan-is. Ṛṛuḥ Lqudus yers-d ɣef Sidna Ɛisa s ṣṣifa icuban titbirt. Yiwet n taɣect tekka-d seg igenni tenna-d: "Kečč i d mmi ɛzizen, deg-k i yella lferḥ-iw." Sidna Ɛisa yesɛa azal n 30 iseggasen di leɛmer-is mi yebda lecɣal n Ṛebbi. Yeččur d Ṛṛuḥ Lqudus mi d-yuɣal seg wasif n Urdun. Ṛṛuḥ Lqudus iwi-t ɣer imukan yexlan, anda t-ijerreb Cciṭan 40 wussan. Deg ussan-nni ur yečči ara maḍi. Iḍher-as-d Cciṭan s ṣṣifa uzrem, yenna-yas: "Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ini-as i wedɣaɣ ad yuɣal d aɣrum." Yettwakteb: "Bnadem ad iɛic s wawal n Ṛebbi, mačči s uɣrum kan." Dɣa Cciṭan iwi-t ɣer yiwen umkan ɛlayen, issken-as-d di teswiɛt ddewlat akk n ddunit. Ad k-d-fkeɣ lḥekma ɣef ddewlat-agi irkul akked rrbaḥ-nsent, imi ttunefkent-iyi. Zemreɣ ad ten-fkeɣ i win i yi-yehwan. Ma trekɛeḍ zdat-i, ad uɣalent akk d ayla-k. Yettwakteb: "Ala Sidi Ṛebbi ara tɛebdeḍ. I netta kan iwumi ara tseǧdeḍ." Cciṭan iwi-t daɣen ɣer temdint n Lquds, isers-it ɣef yixef n lǧameɛ iqedsen. Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ḍegger iman-ik d akessar. Axaṭer yura: "Ad yameṛ i lmalaykat-is iwakken ad ḥadrent fell-ak. Yernu ad k-awint gar ifassen-nsent, ad ḥadrent iḍarren-ik ɣef yeẓra." Yettwakteb daɣen: "Ur ttjerrib ara Sidi Ṛebbi-inek." Yuli ɣer Nazaret, taddart anda yettwarebba. Azul. Azul. Deg wass n ssebt, illan d ass usteɛfu, ikcem ɣer lǧameɛ akken yuɣ tanumi. Ḍelben-as iwakken ad iɣer di tektabt n nnbi Icɛaya. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i. Ixtar-iyi ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban. Ad beccreɣ i yimeḥbas tilelli, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i widak yettwaḍelmen, ad beccreɣ aseggas n nneɛma sɣur Sidi Ṛebbi. Atan ayen i d-ɣriɣ ass-agi, yeḍra gar-awen. Yeḍra gar-aneɣ ass-a? Ala Lmasiḥ i izemren ad ixdem annect-agi. Amek akka? Bla ccek ay tinim lemtel-agi: A ṭṭbib, sseḥlu iman-ik. Ay tinim daɣen: Xdem dagi di tmurt-ik ayen i nesla txedmeḍ di temdint n Kafernahum. Qqareɣ-awen s tidet, ulac nnbi i yettwaqeblen di tmurt-is. S imeslayen-agi, Sidna Ɛisa ibeggen-d iman-is d netta i d Lmasiḥ i d-iceggeɛ Ṛebbi. Lameɛna Udayen ggumman ad t-qeblen. Suffɣen-t si temdint, bɣan ad t-segrirben d akessar. Lameɛna iɛedda di tlemmast-nsen. Itbeɛ abrid-is. Iṣubb-d ɣer Kafernaḥum, tamdint n Jalilya. Listiɛmar n Ṛuman yuɣal d azaglu ẓẓayen ɣef tmurt n Falisṭin. Bni Isṛayil ssaramen ad d-yas Lmasiḥ ara ten-iselken. Sslam fell-ak a Semɛun. Sslam fell-ak a Sidi. Zemreɣ ad aliɣ taflukt-ik? Ali a Sidi. Waqila ad iruḥ. Ɛisa, mel-aɣ abrid n lewqam. A Sidna Ɛisa, mel-aɣ abrid n lewqam. Yiwwas sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ ad ẓẓallen. Yiwen d ccix n lǧameɛ, wayeḍ d amekkas. Ccix-nni ibedd yettẓalla, yeqqar deg yiman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am yergazen nniḍen ixeddmen lbaṭel, illan d imakaren. Ḥemdeɣ-k imi ur lliɣ ara am umekkas-agi. Ttuẓumeɣ sin wussan di ssmana, tekkseɣ leɛcur deg wayen rebbḥeɣ." Ma d amekkas-nni ibedd mebɛid, yessetḥa ad irfed ula d allen-is ɣer igenni. Yekkat deg idmaren-is, yeqqar: "A Ṛebbi, ḥun fell-i nekk illan d amednub." S tidet a wen-d-iniɣ, argaz-agi yuɣal s axxam-is yettwaɛfa ɣer Ṛebbi xir n ccix-nni. Win issemɣuren iman-is, Ṛebbi ad t-id-isers. Ma d win isrusun iman-is, Ṛebbi ad t-issali. Sebɛed taflukt anda qwan waman. Tḍeggreḍ icebbaken-nwen ad tṣeggdem. Uh, a Sidi, iḍ kamel nekni nettṣeggid, ur d-neṭṭif acemma. Lameɛna ɣef wawal-ik, ad ḍeggreɣ icebbaken. A Yeɛqub, Yuḥenna! A Yeɛqub, a Yuḥenna, awit-d taflukt-nwen, aset-d ad aɣ-tɛawnem. Ayaw tura, dayen. Beɛɛed fell-i, a Sidi. D amednub i lliɣ. Ur ttaggad ara. Tura d imdanen ara tettṣeggideḍ. i yimeslayen-iw. Slet-d ad tsellkem tirwiḥin-nwen. Nadit ɣef Sidi Ṛebbi, ad t-tafem. Dɛut Ṛebbi imi d-iqreb ɣur-wen. Amcum ad ibeddel tikli. Argaz n diri ad yeǧǧ yir axemmem, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi iččuren d ṛṛeḥma, izemren ad isemmeḥ, akken ad tilim di lferḥ, ad tilim di lehna. Ataya yusa-d, walit, atan dagi. A Sidna Ɛisa, di leɛnaya-k, sellek yelli. Di leɛnaya-k, ala tin i sɛiɣ, attan ad temmet. Di leɛnaya-k, ddu yid-i. Aya tura, dayen. Sidna Ɛisa! Dayen, yelli-k temmut. Ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Amen kan. Yelli-k tezmer ad teḥlu. Ur ttru ara. Ur temmut ara, lameɛna teṭṭes. Taqcict, kker. Fket-as ad tečč. Lameɛna ur qqaret i yiwen ayen iḍran dagi. Zdat tewwurt n temdint anda ttxelliṣen widak ikeččmen, Sidna Ɛisa iwala yiwen umekkas, isem-is Lewi, qqaren-as daɣen Matta. Ddu yid-i. Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar akken ad iẓẓal. Iḍ kamel netta yettẓalla. D iseɛdiyen iẓawaliyen, ddula n Sidi Ṛebbi d ayla-nwen. D iseɛdiyen kenwi lluẓen, axaṭer ad teṛwum. D iseɛdiyen kenwi yettrun, ad tilim di lferḥ. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n bunadem. Ferḥet ass-nni s lferḥ ameqqran. D rrezq ameqqran i ken-yettraǧun deg igenni. Akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya. 16, 17, 18, 19, 20. D ayen i sɛiɣ. Amek d ayen i tesɛiḍ? A nnger-nwen ay imerkantiyen, imi textarem rrbeḥ-nwen tura. Ur yebɣi ara ad yili d amerkanti, d amehbul. A tawaɣit-nwen kenwi yettaḍsan, axaṭer ad tilim di lḥezn d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen mi ara ken-cekkren akk medden, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya n lekdeb. Aql-i nniɣ-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Barket wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ma iwet-ik yiwen ɣef yiwen lḥenk, ssken-as wayeḍ. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad irnu aqendur-ik. Efk-as i win ara k-issutren. Win i k-ikksen kra, ur ṭṭalab ara ad k-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen i tebɣam ad wen-ittwaxdem. Ma tḥemmlem widak kan i ken-iḥemmlen, acu n lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txedmem lxir i wid kan ixeddmen lxir, acu n lxir i txedmem? Imednuben daɣen xeddmen annect-a. Aya, imuss-itt. Yerna ihedder did-s. D ameɛfun. Xaṭi. Ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir. Reḍlet ayen tesɛam mebla ṭṭmeɛ. Akka ad tesɛum lfayda tameqqrant. Ad tilim d arraw n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Netta d aḥnin i widak inekkren lxir. Iḥninet, sɛut ṛṛeḥma akken i tt-yesɛa Baba-twen. Sellek-aɣ a Sidna Ɛisa! Ur ttḥasabet ula d yiwen, yiwen ur ken-ittḥasab. Ur ḥekkmet ɣef yiwen, yiwen ur iḥekkem fell-awen. Semḥet, ad tettwasemḥem. A Sidna Ɛisa, ssken-aɣ abrid. Ṣeddqet, a wen-d-yuɣal sɣur Ṛebbi. A wen-ittwaktil s lkil s wacu tettektalem. Aderɣal izmer ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen, neɣ ad griren i sin ɣer yiɣzer? Acuɣef tettwaliḍ aqeclaw n walim yellan di tiṭ n gma-k, ur tettwaliḍ ara tigejdit yellan di tiṭ-ik? Ssken-aɣ abrid, a Sidi! Neḥwaǧ-ik, a Sidi! Ad iṛḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i k-id-iǧǧan, a Sidi! Aseɛdi d win islan i wawal n Ṛebbi, yerna iḥrez-it. Bɣiɣ ad issineɣ argaz-agi. Yeɛni yezmer ad yili Lmasiḥ? Ccix-nni umi qqaren Semɛun yeɛreḍ Sidna Ɛisa ad yečč deg uxxam-is. Aya dayen tura ay arrac. Ṭixret-aɣ. Ruḥet. Ah, arrac-agi ur ttrusun ara iman-nsen. Acu tt-id-iwwin ar dagi? Ur ẓriɣ ara. Acu txedmem akka? Lukan argaz-agi d nnbi, ad yeɛqel d acu tameṭṭut-agi i t-yettmassan. Ad yeɛqel belli d yir tameṭṭut ay tella. Ssneɣ tameṭṭut-agi a Semɛun. Ɣur-i awal ad k-d-iniɣ. Yiwen ukerri n yidrimen yettalas i sin n yemdanen. Yiwen yettalas-as 500 000, wayeḍ 50. Imi ur sɛin ara s wacu ara xellṣen, isemmeḥ-asen i sin. Anwa seg-sen ad t-iḥemmlen akteṛ? Ɣileɣ d win umi isemmeḥ ṭṭlaba tameqqrant. Ɣur-k lḥeqq. Twalaḍ tameṭṭut-agi? Kecmeɣ-d s axxam-ik, ur iyi-tefkiḍ ula d aman i yiḍarren-iw. Lameɛna nettat, tessired-iyi-ten s imeṭṭawen-is, terna tesfeḍ-iten s ucebbub-is. Kečč ur tsellmeḍ ara fell-i mi d-kecmeɣ. Lameɛna nettat tsellem-d ɣef yiḍarren-iw. Ur tedhineḍ ara aqerruy-iw s zzit. Nettat tesmar-d leɛṭer ɣef yiḍarren-iw. Ihi, ad k-d-iniɣ, ddnubat-is ttwaɛfan-as akk, imi leḥmala-ines d tameqqrant. Ma d win iwumi yettusmaḥ ciṭuḥ, leḥmala-ines d tamecṭuḥt. Ttuɛfan-am ddnubat-im. Liman-inem isellek-ikem. Ruḥ di lehna. Sidi. Sidna Ɛisa iteddu, ittbeccir, ittawi lexbar n lxir n tgeldit n Ṛebbi. Inelmaden-is i 12 ddan yid-s, akked kra n tilawin seg i d-issufeɣ lejnun. Meryem tamagdalit, Yana tameṭṭut n Cuza, lewkil n Hiṛudus, akked Suzana. Agellid Hiṛudus yerra Yeḥya ɣer lḥebs imi s-yeqqar: "Mačči d lḥeqq fell-ak ad tawiḍ tameṭṭut n gma-k, netta mazal-it yedder." Yiwen unelmad ittawi-yas-d lexbar ɣef Sidna Ɛisa. Amek? Nqerreb ɣer taddart n Naɛin, ataya wwin-d lmeyyet ad t-meṭlen. D mmi-s n yiwet n tadyalt, ala netta kan i tesɛa. Mi tt-iwala Sidna Ɛisa, tɣaḍ-it. Ikkes-as lekfen-nni, yenna-yas: "Ay aqcic, kker!" Aqcic-nni imir-nni yekker-d, ibedd-d ɣer yemma-s. Ruḥ, in-as ma d kečč i d win ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ. A Sidi. A Sidi. Inna-yak Yeḥya aɣeṭṭas, ma d kečč i d win akken ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ? Ruḥet rret-as lexbar i Yeḥya. Iderɣalen ttwalin, iɛibanen teddun. D aseɛdi win ara yeṭṭfen di liman yis-i. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yuli netta d inelmaden-is ɣef yiwet n teflukt, yenna-yasen: "Iyyaw ad nezgret ɣer tama nniḍen." Akken teddun ɣef waman, Sidna Ɛisa iṭṭes. Ittusellek! Anda-t liman-nwen? Wwḍen ɣer ugemmaḍ di tmurt Ijraziyen iqublen tamurt n Jlili. Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, acu tebɣiḍ ɣur-i? Di leɛnaya-k, ur yi-ttɛettib ara. Anwa i d isem-ik? Tarbaɛt, di leɛnaya-k, ur ɣ-čči ara di lexla. Serreḥ-aɣ ad nekcem deg ilefan-inna. Hey! Ḥebset! Ḥbes! Ḥebset! Ffɣen-d lejnun si bunadem-nni, kecmen deg ilfan. Ruḥ ad truḥeḍ syagi! Tiwiḍ-aɣ-d lhemm! Ruḥ! Ruḥ ad truḥeḍ! Ruḥ! Ruḥ ad truḥeḍ! Bɣiɣ ad k-tebɛeɣ, a Sidi. Eǧǧ-iyi ad dduɣ did-k. Uɣal s axxam-ik, teḥkuḍ ayen i k-ixdem Ṛebbi. A Sidi, in-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer temdinin akked tuddar iqerben, ad afen lmakla ara ččen d wanda ara ṭṭsen. Aql-aɣ deg umkan ixlan. Fket-asen kenwi ayen ara ččen. Ɣur-neɣ ḥaca xemsa teḥbulin n weɣrum, sin iḥutiwen. Tettwabarkeḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, iḥekmen ɣef ddunit, i d-issufuɣen aɣrum si lqaɛa. D acu i yuɣ lɣaci? Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas, ɣur wiyaḍ d Sidna Ilyas, ma d kra nniḍen qqaren d yiwen si lanbeyya n zik i d-yeḥyan seg gar lmeggtin. I kenwi, acu i teqqarem fell-i? D Lmasiḥ n Ṛebbi. Ur ttɛawadet ccma i yiwen. Mmi-s n bunadem ad ittuɛetteb aṭas, u ad ittuḍegger. Ad t-nɣen. Ass wis tlata ad d-iḥyu seg gar lmeyytin. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Anwa deg-wen ara yeddun yid-i? Ad k-tebɛeɣ, a Sidi, lameɛna eǧǧ-iyi qbel ad bqiɣ sslam i at wexxam. Kra n win iṭṭfen lmaɛun yettmuqul ɣer deffir ur iṣliḥ ara i ddewla n Ṛebbi. Win yebɣan ad iyi-itbeɛ, ad yeǧǧ axemmem ɣef yiman-is, ad iqbel ad iɛetteb kul ass ɣef yisem-iw ad iyi-itbeɛ. Win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, atan ad s-truḥ. Ma d win iwumi ara truḥ ɣef ddemma-w, atan ad tt-isellek. D acu lfayda n bnadem ara irebḥen ddunit merra ma yesruḥ tarwiḥt-is? Win isetḥan yis-i neɣ s imeslayen-iw, Mmi-s n bunadem ad isetḥi yes mi ara d-yuɣal di lɛaḍima-ines, d lɛaḍima n Baba-s d lmalayekkat iqedsen. A wen-d-iniɣ, llan gar-awen widak ur nettmettat ara alamma walan tageldit n Ṛebbi. Sidna Ɛisa iwwi yid-s Buṭrus d Yuḥana d Yeɛqub, yuli ɣer wedrar iwakken ad iẓẓal. Mi yella yettẓalla, imbeddal wudem-is, llebsa-s tuɣal d tamellalt tecceɛceɛ. Atnaya sin lenbiya-nni n zik heddren yid-s, d Musa akked Sidna Ilyas, banen-d di lɛaḍima i d-yusan sɣur Ṛebbi. Ad iḍru wayen ittwaketben fell-ak. Ad temmteḍ di temdint n Lquds. Mi kkren ad ruḥen Sidna Musa d Sidna Ilyas, Buṭrus inna-yas: A Sidi, ilha wanda nella dagi. Ad nesbedd tlata iqiḍunen, yiwen i kečč. Mi llan heddren, iɣumm-iten usigna, dɣa Buṭrus d irfiqen-is ikcem-iten lxuf. Slan i yiwet n taɣect i d-iqqaren: "Wagi d mmi, d win xtareɣ. Smeḥsiset-as." A Sidi, a Sidi, di leɛnaya-k xẓer ar mmi. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k sellek-it. Ala netta i sɛiɣ. Ḥelleɣ inelmaden-ik ad ssufɣen aṛuḥani seg-s. lameɛna ur zmiren ara. A lǧil ijehlen, iɛewjen! Ar melmi ara wen-ṣebreɣ? Ruḥ awi-d mmi-k. Aya, ibeddel wudem-is, iṣfa wudem-is, d lberhan. Slemd-aɣ amek ara neẓẓall, a Sidi, am Yeḥya i yinelmaden-is. Mi ara tekkrem ad teẓẓallem, init: A Baba-tneɣ deg yigenwan, isem-ik ad ittwackeṛ. Lḥekma-k ad d-tas. Lebɣi-inek ad ittwaxdem ama di lqaɛa ama deg yigenwan. Efk-aɣ-d aɣrum i neḥwaǧ kul ass. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, am wakken neɛfu ula d nekkni i widak i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, sellek-aɣ-d si ccer. Ḍelbet, a wen-d-yettunefk. Qellbet, ad tafem. Sṭebṭbet di tewwurt, a wen-d-ldin. Axaṭer kul win iḍelben ad isɛu, win ittqelliben ad yaf, win isṭebṭben ad s-d-ldin tawwurt. Anwa argaz gar-awen ara yefken azrem i mmi-s ma yessuter-as-d aḥutiw? Neɣ tiɣirdemt ma yessuter-as-d tamellalt? Ma d kenwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen. Amek Baba-twen yellan deg yigenwan ur d-yettak ara Ṛṛuḥ Lqudus i win i s-t-issutren? A wen-d-iniɣ, ur ttḥebbiret ara ɣef wayen ara teččem d wayen ara telsem. Axaṭer tudert tugar lmakla, lǧetta-nwen tugar llebsa. Walit tigerfiwin, ur zerrɛent, ur meggrent, ur sɛant la akufi la acbayli. Lameɛna Ṛebbi yesɛic-itent. Acḥal teswam akteṛ n tgerfiwin? Anwa i izemren s uxemmem-is ad yernu dqiqa i leɛmeṛ-is? Ur tezmirem ara i leḥwayeǧ timeẓyanin, acuɣef tettxemmimem ɣef wayen nniḍen? Walit akken tsemɣayen ijeǧǧigen n lexla. Ur ttellmen, ur ẓeṭṭen. Qqareɣ-awen ula d Sliman di lɛaḍima-s ur yelsi ara am yiwen seg-sen. Ma Ṛebbi yeslusu akka leḥcic yellan ass-agi di lexla, azekka ad yerɣ di tmes, amek ɛni ur ken-yeslusu ara kenwi? A widak ixuṣṣen di liman. Ssemɣur deg-neɣ liman. Lukan ad tesɛum liman annect uɛeqqa n yired, ad tinim i ttejra-ihinna, qleɛ syagi, truḥeḍ ad teẓẓuḍ iman-im di lebḥer, a wen-taɣ awal. Ttilint daymen ttejribat ara yegren medden di ddnub. A nnger-is win ara yilin d ssebba-nsent. Axir sɛelqen aɣaref n tessirt ɣer temgerḍt-is ad t-ḍeggren ɣer lebḥer, wala ad iger di ddnub yiwen seg imecṭuḥen-agi. Ɣer wacu ara metleɣ tageldit n Ṛebbi? Tettemcabi ɣer uɛeqqa n zzerriɛa i yeẓẓa umdan di tebḥirt-is. Imɣi-d, yuɣal d ttejra, ifrax igenni zedɣen deg ifurkawen-is. Ur fhimeɣ ara d acu i yebɣa ad d-yini. Acuɣer tettetteḍ, tsesseḍ d imekkasen akked leɛbad n diri? Mačči d widak iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna d imuḍan. Ur d-usiɣ ara ad ssiwleɣ ɣer ttuba iḥeqqiyen, lameɛna i lɛibad n diri. Ḥku-yaɣ-d tamsalt ɣef ddula n Ṛebbi. Anwa ḥku-d yiwet. Ur ttagad ara a taqeḍɛit tamecṭuḥt. Iɛǧeb-as i baba-twen ad wen-d-yefk ddula-s. Zenzet ayen tesɛam, tṣeddqem i yimeɣban. Heggit i yiman-nwen tixriyaḍ ur nettfakka, agerruj ur nrekku. Ad ten-tafem di lǧennet. Dinna ulac imakaren, ulac ibeɛɛac ara ten-yeččen. Anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. A tameṭṭut, teḥliḍ seg ukraf-im. Walit, walit, teḥla. Tagi d lmuɛǧiza. Ih, d lberhan. Teḥla. Ad k-iḥrez, ad k-iḥrez, ad k-iḥrez Rebbi a mmi. 18 iseggasen nekk akka. Ad k-iḥrez Rebbi. Llan setta wussan i lxedma, ur teẓriḍ ara? As-d ihi ussan-nni akken ad tdawiḍ, mačči d ass usteɛfu. Ay at sin wudmawen! Anwa deg-wen ur nettawi ara aɣyul-is neɣ azger-is ad isew, xas ma d ass n usteɛfu? U tameṭṭut-agi yellan d yelli-s n Ibṛahim i yeṭṭef cciṭan teɛkef 18 iseggasen aya. Ɛni ur ilaq ara ad tettuserreḥ deg wass n usteɛfu? Ay argaz lɛali, acu ilaqen ad xedmeɣ i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem? Acimi teqqareḍ d lɛali? Siwa Ṛebbi ay d lɛali. Tessneḍ ccariɛa n Musa? Ur denneb ara, ur neqq ara, ur ttaker ara, ur ttcehhid ara zzur. Qader baba-k d yemma-k. Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, xeddmeɣ-ten akk lumuṛ-agi. Ihi txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa ad tt-txedmeḍ. Zzenz akk ayen tesɛiḍ, tferqeḍ-t i yimeɣban. Akka ara tesɛuḍ agerruj deg igenni. Imiren tbeɛ-iyi. Nekkni d imerkantiyen, d tteǧǧar. Acḥal i yewɛer i wid i yesɛan cci ad kecmen ɣer ddula n Ṛebbi. Yeshel-as i ulɣem ad isɛeddi di tiṭ n tissegnit wala i umerkanti ad ikcem ɣer ddula n Ṛebbi. Anwa i izemren ad yettusellek ihi? Ayen umi ur yezmir ara umdan, Ṛebbi yezmer-as. Melmi ara d-tas ddula n Ṛebbi? Anda ara tebdu? Ddula n Ṛebbi ur d-tettas ara am lḥaǧa ara nẓer. Ur nezmir ara ad d-nini, muqel, atta dagi neɣ attan dihin. Axaṭer nniɣ-awen, atta gar-awen. Ad tmennim ad teẓrem ulamma d yiwen seg wussan n Mmi-s n bunadem, lameɛna ur t-teẓrem ara. Am lebraq iceɛlen tafat-is seg yixef igenni ad d-tban, akken ara yili Mmi-s n bunadem deg wass-is. Lameɛna tazwara ilaq ad yeɛteb aṭas, wa t-inker lǧil-agi.